Malabi nenda neta. Artuma. No si voneni. Enda ra swi. Ndava. Ya vona bala batho mara o la zwithu ba ba khou la zwithu zwavho. Mwana mbili muvhulo lo gisani. Ah mara. Ndo wana no dzheniwa na nṋe ndo no dzheniwa. Ila wena iko thoma mani. Zwa vhukuma mani. Ndela wena ya mafini mani. Ko vona ndela wena ya mafini funa nga maanḓa vhukuma. Ari yenyi. Hayi. Mulitsheni sala ndi gubana kwa nino tsema. Bundu na malabi ape ba nzongo ntsiya apo maishi. Ya ndiko dana apo mani. Abe ndi kuto humbula no uri ndi ḓo vhenda wana ola. Ngola mntu ḓo wela ola muḓi ola. Ya. Ndo sala yethu. Ndi mafi ya. Bundu. Ano ita na tuwisa tsatsa wane mani ape zino ape mathomo le rine ra khou ḽa luvhavhaho mani ape ra si tsha dzhena dzhena. Mara zwino no ita no vhuya na mashenga tshepisi. A si mashenga tshepisi ndi hlamalani. Oh no, dobo mara muṅwe futhi. Hey. Ndona vhusa nṋe i ḓa naho ni mbudza oṱhe na yavho mashenga tshepisela na sa ḓivhi hono ri ḓo tou pfa manzhi ro khona yamba ro no ifhiwa nga kha mbudze ha shantikia ya avho mashenga tshepisi ya hone heyo nṋe vhone vho ima tshifhinga tshingafhani vha ndi kale zwo kha ro vho kale zwi amba ndi zwezwe vha vha khou zwi pfa vhone vhala to limela vhathu zwiṱakani vha khou thetshelesa mafhungo ndi zwezwe zwe vha zwi pfa. Hlami hlami Ndi vuyile na. Yebo yes. Mi vuya na ti-chips ta mina. Yes, ni vuye na tona mara ku hava swakudya la. Hayi ku hava swakudya. I mhaka ya ti-chips ta wena leti mara ni vuye na tona. Yes, yes. Okay, teka la. Leyi i sweet aid leyi. Mani languta swin'wenyana la. Leya banana. Ute? Ndzi ndzi rhandza yona ya banana ya nandzika chepisi. Ya na swilo ku ri ta nandzika mara ix problem ya uri ti dya mali ya ku xava mugayo ene wena u ta twa ndlala hi mhaka ya ti-chips leti. Ndzi ta mangala arali ni ḓo pfa nḓala ni ḓo ḽa mini ngori a na vhukhiphi. Ta khomisakala hi swona papa Buntu ti-chepisi mara ni kume yin'wana yo tshuka i fana na xikipa lexi xa mina papa U nga vulavuli swe hoxa hoxa ke ni twa na mina ku ri hayi leyo tshuka leyi ni nyiki leyin'wana hayi ni ta mi nyika leyi tisa la mutini wa mina phela na masiku lama wu ku dyiwa chepisi ntsena. Ya hi yona yona leyi ya yi fana na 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 vororo leriya. Mara phela u ta sweka mara musi. Hayi. A ri yin'wana kwala. Hayi ku hava. Hlamalani tichipsi ta wena leti. Hlamalani tichipsi ta wena leti. U ti veka kun'wana na kun'wana kasi. Hayi papa Bundu swi nge tlheli swi endleka swilo sweswo nakambe a ni ri ni te sorry a swi heli. Hlamalani leswi swa tichipsi ta kun'wana na kun'wana mara swi nge vi right wa swi vona? Swi nge vi right. Swi vula ku ni fanekele ni tshika ku xava tichipsi musi. Swa kwala tshamela henhla ka guva a yiva chipisi. A yi dya kwala. A heta ku dya chipisi a cukupeta chipisi ya yena mutani wa mina. Hayi papa Bundu mi nga tshiki ku xava tichipisi a ni ri mi te sorry. Mina ni nge swi koti ku xavela wena chipisi na xavela na Shanti chipisi. Wa vona na la. Hlamalani swi vula ku mina ni ya tshika ku xava tichipisi phela tichipisi ta la ka mifunda la ka mikhukhu na hasi. Se mara ta dya. Ji papa Bundu kasi a mi xavi swakudya phela mina ni ya fa hi ndlala n'wino. Hey u nge hi fingi hi ndlala. I mani yo va ni xi zama swona ku ri mi vuya na kumba. Mukumba? Mikumba papa Bundu phela mikumba ya n'wina yi na mimbhova ngopfu la ndlwini. Vatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi filimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshiwo TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. Mbongululu, my mbongulicious. Wa vhona ndi ri tonga muthu mbongulology, ndi mufunesa mbongo. Na nṋe ni tovha mbiluni yanga vhaipupuruka. Ndi khou pfa uri tshe nda vhuya UG ngoho a huna muṅwe muthu a re mbiluni yanga u fana na inwi. Maipupuruka. Pupuruki. My mbongu mbongu.